Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan oeqsiq bala tser ghoe nan, 2020. Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqgaf-aer zifnyir deuq naeq-aer aqduimaf aqkaqzaq deuq yawqgar navluf jawr-eu yawqghaq navluf bi narhaq gharduq video heu dawv-anr taq ma. Heugar ngaq pyaeq yawfjir Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf bar jawr-aer, garmanr jawr-eu gaq-euq nyir deuq jir Miqyaer-euq dawqkawq bi narhaq mawf-eu mirnae, video heu janr-anr taq-euq jeq pyeuf ma laer bisiq ma. Nya-awr nae bym-awr nae mr-eu nmr maqngeur. Aerkhawf ni, aqdui-euq aqkaqzaq lafkhoer loqdui dui-eu garkawv tiq hmq nga laer ngar heulof hawmawr ma. Aqdui aqkaqzaq saqlaq ghawqmya ghaq maqmaeq-eu ghawqmya jav mae lawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, video ghawqmya maqjav-eu baqdanae. Teumirnae iqnan nga taq laer ngeur nar, Yeqsur Kali yarkhaq dar-eu maqngeur nar, Miqyaer yarkhaq dar-eu nuirmanq smr jeq, nuirmanq smr hmq garkawv aqduimaf tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawr. Aqduimaf Jarlif yawbae deuv bae haw ma arlawr. Jarlif ardeuv-anr khar anr lof-aer aqduimaf hawr nae dzawgeuf ma arlawr. Heugar 2 Gawrliqtu yawhuiq 5-anr bae haw kar-euq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 10-anr bae heulof boftaq, nuirmanq yawbae hmq. Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu nuirmanq yawbae hmq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 10 bae boftaq. Aqjox boftaq nga laer gui ma. Aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr lafkhoer jawr ngae, daefluf-eu lof-aer, yawmuiq maqaer, maqmuiq-eu maqaer, zaqniq aqdui Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi ya keuvler taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu tsanr heulof-aer boftaq nga arlawr. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, yawmuiq jeq maqaer, maqmuiq-eu jeq maqaer, yawmuiq mrtaq-euq maqaer, maqmuiq-eu mrtaq-euq maqaer, shaqzaq yanqzaq deuq-anr damqtaq-euq maqaer, Miqyaer gar mr zaqdeuq-anr cawba-euq maqaer, shaqzaq yanqzaq deuq-anr khaeq-euq maqaer, Miqyaer gar mr zaqdeuq-anr khaeq-euq maqaer, aqcawq-anr janrdoer-eu maqaer, aqcawq-anr janrmuiq-euq maqaer, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mr-euq shar-euq yawdzer navluf, nuirmanq heu hmq-anr ya hawmawr ler mae laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Nuirmanq heu hmq-anr bae mirtsaq khoertav daef ngae aqdui aqjeq mrtaq le. Sanqpaq Yeqsur heupov mq hawr-eu mir yawkaq-anr mqdmr jiq-awr nae, yaqkale-awr darhae baw-awr nae, aqdui-anr kurkhof le ngae pov ledav-euq deuq, maqanr dawq-awr nae aernar, ciqsanq cir-anr anrler-euq deuq taef-aer yayawf ler-eu nuirmanq heu hmq-a. Nuirmanq heu haq mirtsaqzaq dawqtawvluf yayawf ler-eu nuirmanq maqngeur-a. Nuirmanq heu haq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awr nae guiqlanq yawdzanr-euq heuzir lafkhoer, maqanr dawq-aq, tserzur dawq kavlar laer aer nga. Tserzur dawq kavlar heu-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awr nae daef-eu deuq, shirdzeur-euq deuq maqaer, maqshir-euq deuq maqaer, Sanqpaq Yeqsur darhae baw-awr nae kurkhof le ngae pov ghofdav ler-eu deuq yayawf ler-eu nuirmanq pyeuf mae. Nuirmanq heu hmq-anr yawf ler-eu tsawrhaq tiqghaq-iq kakhof-eu jeq-anr smr-euq tsawrhaq maqkeuq-a. Kakhof-eu jeq-aer za-euq tsawrhaq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq aqli, Miqyaer-euq aqbur, Miqyaer-euq nymrkhanq-anr mq khoertav yajawr ler-eu tsawrhaq deuq taef mae. Teu-eu baqdanae mq khoertav Yeqsur Kali-euq nuirmanq heu hmq-anr bae yale keuv laf. Heu hmq-anr yale-euq deuq-aq, kakhof-eu jeq-anr maqza-euq tiq ghaq maqkeuq-a. Aerkhawf, kakhof-eu jeq-anr za ghaq-awr nae, Miqyaer-euq zaq pyeuf taq-awr nae, mq khoertav jalar anr taq-awr nae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, maqmuiq-eu jeq mr-euq maqaer, yawmuiq jeq mr taq-euq maqaer, dawqtawvluf nuirmanq teu hmq-anr lekeuv nae mawrlar laf byacaev. Nuirmanq teu hmq-anr lekeuv nae byacaev mawrlar-eu baqdanae, teu hmq-anr maqanr Jarlif-anr jawr boftaq nga ngeur nar, ခရစ်တော်၏ တရားပလ္လင် laer aertaq lawq. Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq laer aertaq lawq. Jarlif lafkhoer, teumirnae nuirmanq heu hmq-anr kakhof jeq-anr za-euq deuq yawqha nav yayawf lar-eu nuirmanq pyeuf mae lawq. Aqmeq. Heugar yayawf lar-eu deuq-aq, mirtsaq khoertav daef ngae, maqmuiq jeq mr taq-euq khawf, yawmuiq jeq mr taq-euq khawf yayawf lar-eu mae. Aerkhawf, nuirmanq teu hmq-anr larkeuv ngae, mirtsaq khoertav daef ngae aqdui nae mr taq-euq arpoeq Sanqpaq Yeqsur nuirmanq heu hmq bae sawr naeq mae lawq. Mirtsaq khoertav daef ngae maqmuiq jeq mr nar, maqmuiq jeq mr-euq lof-aer, Yawmuiq jeq mr taq-euq nar yawmuiq jeq mr-euq lof-aer, mq khoertav pyurshuir myawqganq yawmyaq myaq-aer povtaq-euq nar yawmyaq myaq-aer povtaq-euq lof-aer, maqpov taq-euq nar maqpov taq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur kakhof jeq-anr za-euq ghaq-euq deuq-anr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq-anr, mqmaq byav zarzir daef-eu jeq za ghaq-euq deuq-anr dar-eu nuirmanq pyeuf mae. Arlawq nuirmanq-eu ma. Heu hmq-anr yalar-eu deuq-aq aqjeq laer aerkhawf, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, nuisar za-eu tsawrhaq pyeuf mae. Arlawq, aqmeq. Nuirmanq nyiq hmq tiq hmq garkawv par dzawgeuf kar-eu arlawq. Aernar nmr maqaer jircoer-a, nuirmanq tiq hmq taef-awq, nanqgaq nanqgaq-awq yajawr-eu mae arlawq. Aerkhawf ni heugar video janr taq-eu baqdanae, Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq maqaer, Kalizaq ghawqmya ghaq maqaer, mirkhanq doe doe-aer jawrjawr-aer, guiqlanq maqya shar-eu jir ghawqmya jawr-a. Aqcawq bawleq maeqleq deuq gar-aer mr baqdanae, internet-anr heugar taef-aer ghoe ghoe-aer daef-eu jir Kalizaq ghawqmya jawrluf-a. Miqyaer dawqkawq narhaq narhaq-aer arlawq. Heulof-aer deuq gharduq jir guiqlanq bawni laer ngaeq-anr jeq pyeuf ma. Tawrmar-iq nuirmanq nyiq hmq tiq hmq gharduq aqduimaf par dzawgeuf kar-eu. Nuirmanq nyiq hmq tiq hmq-aq gar anr nga laer ngeur nar, Maqtaeq 25-anr bae anr mae arlawq. Maqtaeq 25-anr bae, yawzaq 31 bae anr mae arlawq. Nuirmanq nyiq hmq tiq hmq-aq, Maqtaeq 25 yawzaq 31-anr aqjox boftaq nga. Tsawrhaq-euq Zaqmar aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dm-awr zafkale taef-a. Mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf khawf aqyawf naeq-aer zafkale taef-a. Khoerngae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer jav-eu nuirmanq manqma-anr nuir taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Jarlif-eu hmq-anr heudeuq-aq, nuirmanq nyiq hmq tiq hmq pyeuf mae arlawq. Garkawv heu ya jamaeq nar, aqjox jamaeq paq nga laer ngeur nar, uqshoe nuirmanq yawbae hmq-anr yawfler-euq deuq, aqmuiq aqsaeq aqlaf, aqyar la, aqpar la, arsaeq la byan mae arlawq. Uqshoe nuirmanq yawbae hmq-anr yawfler-euq deuq jir, Yeqsur Kali jan hageuf taq-euq deuq lawr. Khoergawr yawfler-euq deuq yarhaq dar jir-awr, yawmuiq hawr maqmuiq-eu tserpav jir-awr, yaqtur khanqsaer bif paq-aer jeq bif-awr, yaqtur bif paq-aer jeq bif jir-awr, lafsawq bif paq-aer jeq bif jir-awr nae shirkhof byanlar nar, uqshoe nuirmanq yawbae hmq-anr yawfler-euq deuq naeq-aer, nyiq pov tiqpov mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur par oe-a siq arlawq. Aqmeq. Nyiq pov tiqpov Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav par oe ngae pov, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yarhaq dar-eu nuirmanq pyeuf-eu hmq-aq, Maqtaeq 25-eu heu hmq-aq, mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma nyiq hmq tiq hmq pyeuf-a heu hmq-aq. Teumirnae iqnan aqdui kaq saqlaq ghawqmya ghaq garkawv heu hmq maqtoeq maeq-eu baqdanae, ghawqmya ghaq jir mawf-eu shaw nya arlawq. Aerkhawf aqcawq maqnya nga laer aermawf maqngeur arlawq. Ngar jir nya-eu bym nae mr nmr maqngeur. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae dawq ngaeq-anr jeq pyeuf ma arlawq. Nuirmanq nyiq hmq tiq hmq heu nga taq laer ngeur nar, nuirmanq nyiq hmq tiq hmq heu hmq yarkhaq dar gar aqjox kur nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaqkale-awr nae, aqgeu tsanr yaqkale nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav mirkhanq-anr jav-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu Shaqloq gawqjawq-anr yaqkale-a. Nyiq pov tiqpov heu arlawq. Shaqloq gawqjawq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali yaqkale ngae, aqkuir nawqtaeq le nar, Shaqloq gawqjawq maqpar jav nya arlawq. Ghanrcae nae pav-ir-awr nae, tiqpav-aq khoer paw pav, tiqpav-aq heu paw pav laer pav-ir-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav nyiq pov tiqpov nawqtaeq le ngae pov-aq, Sanqpaq Yeqsur baoq arnav anr nya laer heugar siqlar-eu mae arlawq. Aqgeu-aq khawf gawqjawq tiqjawq-anr bi nawq-ir hawsher gawqjawq pav-ir nga laf laer, tsaqpuv jir maqpav-ir-a gawqjawq maqngeur, tsawrhaqzaq nae nawq-euq arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali heupov Shaqloq gawqjawq-anr yaqkale ngae, Shaqloq gawqjawq teujawq heupaw tiqpav heupaw tiqpav laer pav-ir taef-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar-awr nae, tsawrhaqzaq ngaq yar ghaq-euq maeqshi ghofdav ler ngae, gawqjawq aqyawf teu hmq nae ghofdav ler-euq mae arlawq. Aqyawf ghofdav ler-euq gawqjawq aqyawf teujawq-anr Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov par yaqkale-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaqkale-awr nae, gawqjawq teujawq-anr nawqtaeq le ngae, gawqjawq teujawq pav-ir shaw mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq gawqjawq teujawq pav-ir ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali uqshoe ba darkhae baw-awr nae mq khoertav sheuqdav lef-euq deuq, nuirmanq yawbae hmq-anr yawf ler-euq deuq sheuq-eu nae oeka-awr nae, mirtsaq-anr bae uvlanr le laer oe mae arlawq. Teungae pov oekeuv nar, nuirmanq nyiq hmq heu hmq-anr Sanqpaq Yeqsur yarkhaq aqjox ghae deuq-anr bae dar-eu nga laer ngeur nar, uqshoe ba Sanqpaq Yeqsur mqtav ghaqkhaer naeq-aer darkhae baw-awr nae sheuqkhof laf le ngae, maqghofdav ler ni mirtsaq khoertav jawr yaf deuq-anr yarkhaq dar-eu mae arlawq. Yarkhaq dar-eu teu hmq-anr tsawrmyanr aqjox kur nga laer ngeur nar, yawr hawr-eu cifmyaef bipaf-euq laer kur-eu mae arlawq. Yawrdeuq-eu bae-aq, 1000 khof-eu bae, Sanqpaq Yeqsur 1000 khof uvlanr gar bi urler-awr, cifmyaef deuq-anr bae-aq, shiqbuir lanma-anr bi ir-eu mae arlawq. Yawrdeuq-anr bae-aq, Sanqpaq Yeqsur nae sheuq-eu oeka-euq uqsoer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aer-eu khoerdeuq naeq-aer Sanqpaq Yeqsur uvlanr mae arlawq. 1000 khof mirtsaq heusiq-anr Sanqpaq Yeqsur uvlanr le mae arlawq. 1000 khof Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav uvlanr ler-eu gharduq yaf le ngae pov, yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu laer yarkhaq dar ngae pov, dar-eu hmq, nuirmanq nyiq hmq tiq hmq bae kur mae arlawq. Nuirmanq nyiq hmq tiq hmq-euq garkawv heujir maeq nar, arnan nae yamaeq mae arlawq. Arnan nae ga-ir-eu mae arlawq. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq ghovshaw nya paq-aer garkawv heuma taef-aer aer ma arlawq. Nuirmanq nyiq hmq tiq hmq-euq garkawv arlawq. Kae, nuirmanq smr hmq tiq hmq-euq garkawv aqduimaf aqpar dzawgeuf kar-euq, aqpar jeq-a khoer hmq. Panmaeq sanqbof yawhuiq 20-anr aqduimaf haw ma. Panmaeq sanqbof yawhuiq 20-anr nuirmanq smr hmq tiq hmq-euq garkawv boftaq-euq mae arlawq. Yawzaq 11-anr bae haw ma arlawq. Khoernar, pyurdeuq ni ghae-eu nuirmanq manqma hawr-eu khoergar nuirluf-eu ghaq-anr ngar mawr-euq ma. Mq hawr-eu mir aqyawf-euq maeqshi maqjawr ni caev-awr, jawrkhar maqpar za mae. Shir-euq huiqzaq nyirzaq dawqtawvluf, nuirmanq manqma khoer-euq maeqshi yawfluf gar ngar yamawr-euq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif heu canr nuirmanq smr hmq tiq hmq-euq garkawv boftaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq nuirmanq smr hmq bae yarkhaq dar-eu mae arlawq. Nuirmanq heu hmq-anr Sanqpaq Yeqsur yarkhaq jov dar-eu nga laer ngeur nar, nuirmanq heu hmq-anr yarkhaq dar gar yawflar-euq tsawrhaq deuq-aq, aqjox ghae tsawrhaq nga laer ngeur nar, kakhof jeq-anr maqza-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar-euq tsawrhaq, shirbyov taq-euq duqpanq taq-euq tsawrhaq deuq ghofdaef lar-awr nae, nuirmanq-anr hmq bae ya yawflar-eu mae. Nuirmanq smr hmq tiq hmq-anr yawflar-eu tsawrhaq deuq-aq, noeqtmq khar mqpar za. Aqjeq mirnae nga, shiqbuir lanma-anr ir-eu laer ghofdaef lar-eu mae. Aerkhawf, Pirlirpiv sanqbof-anr Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv heulof-aer tiqcanr boftaq, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer tiq ghaq tiqpov pawqdmq ya dmq lar taef laer aertaq. Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer pawqdmq dmq lar-eu gharduq yawflar-eu nuirmanq pyeuf mae arlawq. Nuirmanq-anr haq-aq manr dawq-aq paqleq pyuq laer kur-a. Pyuq dawq-anr paqleq laer kur-a arlawq. Heu hmq-anr yawflar-eu tsawrhaq noeqtmq khar mqpar za. Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan ni shirbyov-euq arhu banae shirbyov-euq deuq hawr-eu iqnan shirluf-eu deuq dawqtawvluf, nuirmanq heu hmq-anr ya yawflar-eu mae. Nuirmanq heu hmq-anr yawflar-eu deuq-aq, shiqbuir lanma-anr ir-eu laer yawflar-eu mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, nuirmanq heu hmq-anr daef-eu jalar-euq pardmq, sheuqghaq pardmq saq-or pantaq laer aer-a. Heugar hawlar hawlar-aer, or ngaq tsawrmyanr maqanr nga tawr, or ngaq tsawrmyanr maqanr nga tawr, or ngaq tsawrmyanr maqanr nga tawr laer aer, yawqghaq navluf shiqbuir lanma ya ir jir mae. Teuqngae nar arlawq. Maqir mawf khawf nawqkhanr shir taf ya ir mae. Aqjeq mirnae nga, guiqlanq huiq-eu zir-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Iqbax noeqpov-awr nae Yeqsur-euq lafkhoer bartirsaq kaqlar-awq laer, arnav-aer maeq khawf maqjan lar-eu deuq shirbyov shirbyov-aer, iqnan duqpanq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf nuirmanq-eu hmq ya yawflar mae. Nuirmanq-eu hmq-anr yawflar-eu tsawrhaq noeqtmq khar mqpar za. Nuirmanq naqba tiv-anr yawflar-euq deuq-aq, guiqlanq huiqdzaeq-eu deuq mae arlawq. Nuirmanq nyiq tiv tiqtiv-anr yawflar-euq deuq-aq, kakhof jeq-anr zanya-eu mae arlawq. Nuirmanq nyiq tiv tiqtiv-anr yawflar-euq deuq-aq, aerkhawf nyiq tiv tiq nyiq hmq tiq hmq-anr yawflar-euq deuq jir kakhof jeq-anr maqza-eu deuq jir keuq mae. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, nuirmanq nyiq hmq tiq hmq-anr yawflar-eu deuq-anr jir Sanqpaq Yeqsur-aq, yawmuiq jeq mr-euq baqdanae 1000 khof-anr bi urlar arlawq. 1000 khof-anr bi urlar ngae, Sanqpaq Yeqsur laqcaer guiqlanq nawq mqpar ngeur mae. Sanqpaq Yeqsur hawr-eu guiqlanq huiq-eu deuq mq-anr nae yafkale-awr 1000 khof uvlanr le ngae, khoergar laqkhaq caer guiqlanq dawq aqsur ghaq maeq nga laer ngeur nar, mqtav ghaqkhaer maqngeur nar mqpar maeq mae. Mqtav ghaqkhaer laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu khoerjeq-anr aqjox kur nga ngeur nar, mqmaq maqbyav zarzir-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq laer kur-a. Maqanr dawq-anr nae nar, ထာဝရဧဝံဂေလိ laer kur-a. ထာဝရဧဝံဂေလိတရားကို ဟောပြောလိမ့်မယ်. Khoertsanr-aq, arlawq, maqbyav zarzir-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq mae, mqtav khaer taef maeq-a. Teungae janlar-eu tsawrhaq yawcuiv-a arlawq. Maqjan lar-eu tsawrhaq myaq-awr, tiqdeuq shiqbuir lanma-anr ir-awr, tiqdeuq mq khoertav Sanqpaq Yeqsur naeq-aer paqya jawrlar-eu mae. Arlawq, nuirmanq smr hmq tiq hmq-anr yawflar-eu deuq-aq, arhu pawvlawr pae deuq maeq ngae khawf maqjanr lar. Nymq-mr heuzir guiqlanq heuzir-anr Miqyaer gar mr zaqdeuq maeq khawf maqjanr lar. Arhu janryaf-euq 20 khof-anr Sanqpaq Yeqsur khofdaq-iq aqyawf ghawrmawr oe nae maeqle khawf maqjanr lar. 1000 khof Sanqpaq Yeqsur uvlanr le ngae, mqtav ghaqkhaer maeq khawf maqjanr lar-eu mirnae, nuirmanq manq pyur-anr yawflar-eu deuq-aq, tiq ghaq-iq kakhof jeq-anr maqpar za nya mae. Arlawq, tiq ghaq noeqtmq khar maqpar ya. Arlawq, shiqbur lanma ya ir jir mae. Tormar yaf aqyuif nyir deuq-or, nuirmanq heu smr hmq lafkhoer nawr aqgeu hmq-anr keuq paq-aer ghae nya? Naqba tiq hmq-anr keuq paq-aer ghae nya laq? Naqba nyiq hmq-anr keuq paq-aer ghae nya laq? Naqba smr hmq-anr keuq paq-aer ghae nya laq? Nuirmanq heu smr hmq-anr iqnan daef ngae aqduimaf tser nya mae, aqyuif nyir deuq-aq. Iqnan daef ngae nuirmanq aqgeu hmq-anr yawf ler le laer iqnan tser nya mae. Teumirnae aryamq jav ngae, gaq-euq aqyuif nyir deuq, aqduimaf aqkaqzaq deuq yawqgar navluf jawrluf-eu tsawrhaq deuq, video heu hmq-anr narhaq-awr nae bi dzawgeuf-eu gharduq, yawqha-euq gharduq guiqlanq baw-awr nae yawqha gharduq arpoeq baw mir-a laer ngeur nar, tiqtiv par shaer naeq-awr nae, aqdui aqkaq tsawrjeuq gharduq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq tiq ghaq lof mr kar-eu laer, heulof cawq ma. Teumirnae nuirmanq heu hmq-euq heu smr hmq-euq garkawv maqja jir-euq khawf, maqngaeq jir-euq khawf, aqyuif nyir deuq tsaqtsaq ni ghovshaw taef-a laer jan-eu lafkhoer aryamq heumyav ni yur-awr nae ngaeq-anr jeq pyeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.